Governu halo dezmantelasaun ba ponte tolu iha Manatuto no Baucau, hodi konstrui fali iha REWA. Institutu Públiku Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, hamutuk ho Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, sábadu ne'e halo dezmantelasaun ba ponte tolu iha Obrato, Laleia no Kairabela, hodi konstrui fali iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Asaun ida ne'ebé maka Prezidente REWA no mós ADN halo, sujeita ba ordens de serviços especiais ida ne'ebé maka emite husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. I pedidu ne'e nu'udar despaxu ida haruka ba ona CAFI iha semana hirak liubá i hetan tiha ona aprovasaun. Liga ho ne'e, ami ne'ebé maka responsavel iha terrenu tenke foti asaun atu nune'e bele ezekuta ho lalais i tuir tempu, hodi fó resposta ba ezijénsias konkretas sira ne'ebé maka iha komunidade Naktuka enfrenta hela. Ho ida-ne'e maka Sua Exelénsia agradese tan Prezidente RAEOA, bele husik hela atividade sira iha ne'ebá, ohin bele mai hamutuk iha ne'e, simbolikamente ita sobu. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Lobato hateten, besi sira ne'ebé sobu ne'e sei lori ba monta fali iha ponte ida iha Passabe Oekusi, hodi fasilita komunidade atu halo movimentu. Klaru ke seidauk sufisiente tanba iha Oekusi ne'e territóriu ida boot, ho 800 quilómetros quadrados, maibé ita komesa husi ki'ik, mas depois sei ba to'o boot. Ha'u hakarak aproveita oportunidade hodi agradese la haluha señór Primeiru-Ministru nian tanba la haluha Oekusi, i liuliu la haluha Naktuka, ne'e? Naktuka, povu ne'ebé moris iha izolamentu ida ke boot. I ha'u kuarta-feira, ha'u sei bá rasik to'o iha ne'ebá, ho be staff sira husi ADN, husi DRI, Direção Regional de Infraestruturas, ho sekretáriu rejionál sira hotu para atu haree ona fatin ne'ebé atu harii ponte ne'e. Ponte ne'e, ida tau ida-ne'e hamutuk ho ponte Vemasse nian, Kairabela nian, bele to'o 140 metros. Maibé mota Noel Besi ne'e mota ida ke luan tebetebes. Dala ruma bele to'o 400 metros. Entaun, besi sira ne'ebé la to'o karik, RAEOA, koordenasaun ho governu sentrál, ita sei haree oinsá mak atu sosa. Maibé, ita sei desmantela mós ponte iha Manatuto, iha Obrato nian, i ponte ida-ne'e ita sei aproveita para bá monta ponte ki'ik ida iha Maunabe, iha suku Cunha, tanba oras ne'e ita loke ona estrada ba ne'ebá, estrada halo aterru, ba sira ne'ebé populasaun atu bá eskola ne'e susar tebetebes, labarik sira dala ruma tenke hakur mota i perigu ba sira-nia moris. Entaun, ne'e ponte ki'ik ida ke ita sei aproveita husi ponte Manatuto nian para ita hodi bele harii ponte ida ne'ebá, maibé iha mós ponte iha parte Passabe nian. Passabe nian, atu bá iha Cruz, atu bá iha Malelat, populasaun tenke liu husi mota, tenke hakur mota, entaun ita sei aproveita mós besi sira-ne'e halo didi'ak para bá kria ponte ne'e iha, halo ponte ne'e iha Passabe, iha sub-rejiaun Passabe. Primeira prioridade mak ne'e, hasai povu husi izolamentu. Ponte tolu ne'ebé mak atu harii fali iha RAEOA mak ida iha mota Noel Besi, Naktuka, Maunaben no Passabe. Ekipa kobertura, GMN.